Witam Was na moim kanale. Dzisiaj opowiem Wam, jakie wymagania trzeba spełnić na wizę sponsorowaną 482 w Australii. Skupię się m.in. na takich kwestiach jak wykształcenie, doświadczenie zawodowe czy znajomość języka angielskiego, a dodatkowo podpowiem, jakie dokumenty należy przygotować, aby Twoja aplikacja wizowa została rozpatrzona pozytywnie. Ja do Australii przyjechałam w lutym tego roku właśnie na wizie sponsorowanej 482 i pracuję tutaj w branży badań klinicznych. Przygotowanie i złożenie aplikacji wizowej jest czasochłonne i wymaga specjalistycznej wiedzy. Ten etap już za mną, więc dzisiaj parę słów o tym, jakie wymagania trzeba spełnić na wizę sponsorowaną 482 w Australii. Zaczynamy. Wykształcenie. Pierwszym wymogiem uzyskania wizy jest potwierdzenie posiadania odpowiedniego wykształcenia i kwalifikacji do objęcia stanowiska, którego dotyczy wiza. W tym przypadku sprawa jest dość prosta, bo wystarczy przygotować i złożyć dyplom ukończenia studiów wyższych lub innych stosownych szkół czy kursów, które są niezbędne do wykonywania Twojego zawodu. Ja jako monitor badań klinicznych musiałam udowodnić posiadanie wyższego wykształcenia, więc składałam dyplom ukończenia studiów farmaceutycznych. Doświadczenie zawodowe. Drugim wymogiem uzyskania wizy jest potwierdzenie posiadania minimum 2 lat doświadczenia na stanowisku, którego dotyczy wiza. Akceptuje się również doświadczenie zawodowe zdobyte na pokrewnych stanowiskach, nie do końca spójnych z tym, którego dotyczy wiza. Dodatkowo należy udowodnić, że za wykonywaną pracę pobierało się wynagrodzenie. I co to oznacza w praktyce? Zanim zdecydowałam się na przeprowadzkę do Australii, pracowałam w branży badań klinicznych w Polsce, w 3 różnych firmach na 5 różnych stanowiskach. I mimo, że wszystkie te stanowiska były związane z branżą badań klinicznych, to tylko 2 z nich kwalifikowały się do spełnienia tego wymogu, bo były stricte związane z pracą, którą miałam wykonywać w Australii. I wymóg ten potwierdza się składając świadectwa pracy lub umowę o pracę oraz rozliczenia podatkowe lub przykładowe paski z wypłat. Na tym etapie warto podkreślić, że wszystkie dokumenty, które nie zostały oryginalnie wydane w języku angielskim, muszą zostać przetłumaczone przysięgle. Nie trzeba korzystać z usług akredytowanych tłumaczy przysięgłych z Australii, można skorzystać z usług naszych tłumaczy przysięgłych z Polski. Znajomość języka angielskiego. Kolejnym warunkiem uzyskania wizy jest potwierdzenie znajomości języka angielskiego. Wiąże się to oczywiście z podejściem do egzaminu z języka angielskiego i uzyskaniem odpowiedniego wyniku. Istnieje kilka egzaminów akredytowanych, które są akceptowane przez Australię i między innymi jest to IELTS, CAE i TOEFL. Ja zdecydowałam się na podejście do IELTS. Egzamin składa się z 2 części. Pisemnej, gdzie sprawdza się słuchanie, czytanie oraz pisanie, oraz części ustnej, gdzie naturalnie sprawdza się mówienie. Z każdego z 4 komponentów należy uzyskać minimum 5 punktów, a skala ocen wynosi od 1 do 9 dla każdego komponentu. Warto wspomnieć, że istnieje kilka wyjątków, w których posiadanie certyfikatu z języka angielskiego nie jest konieczne. Między innymi jest to ukończenie minimum 5-letniej szkoły bądź uczelni, gdzie nauczano tylko i wyłącznie w języku angielskim. Niekaralność. Aby uzyskać wizę, trzeba też potwierdzić, że jest się osobą niekaraną. Tutaj sprawa jest prosta, wystarczy złożyć zaświadczenie o niekaralności. Jedyne, o czym trzeba pamiętać, to złożenie zaświadczenia o niekaralności z każdego kraju, w którym mieszkało się przez minimum 12 miesięcy, niezależnie czy ciągiem, czy z przerwami, w ciągu ostatnich 10 lat. Ubezpieczenie zdrowotne. Kolejnym wymogiem uzyskania wizy jest posiadanie prywatnego ubezpieczenia zdrowotnego spełniającego określone wymagania. W związku z tym to prywatne ubezpieczenie zdrowotne musisz wykupić jeszcze przed złożeniem wniosku wizowego, a to oznacza rozpoczęcie płacenia składek, zanim jeszcze staniesz się posiadaczem wizy. Ja skorzystałam z oferty firmy Bupa, która ma specjalny pakiet właśnie dla osób ubiegających się o tą wizę i po opłaceniu pierwszej składki dostałam od nich pismo potwierdzające zawarcie tego prywatnego ubezpieczenia zdrowotnego, które złożyłam w mojej aplikacji wizowej. Stan zdrowia. Mam dobrą wiadomość. Obecnie obywatele Polski nie mają obowiązku wykonywania żadnych testów medycznych do uzyskania tej wizy, chyba że przebywałeś w kraju o zwiększonym ryzyku zachorowania na gruźlicę, bądź cierpisz na jakieś schorzenia, które będą Cię kwalifikowały do wykonania dodatkowych testów medycznych. A skąd będzie wiadomo, że te dodatkowe testy medyczne musisz wykonać? Przygotowanie tych wszystkich dokumentów to tylko połowa sukcesu.
Przed złożeniem aplikacji wizowej będziesz musiał jeszcze wypełnić kilka kwestionariuszy, podpisać wiele deklaracji i odpowiedzieć na masę pytań. Między innymi odnośnie Twojej historii podróżniczej w ciągu ostatnich 10 lat. A to wszystko prowadzi do jednego istotnego wniosku. Tak jak wspomniałam wcześniej, przygotowanie i złożenie aplikacji wizowej jest czasochłonne i wymaga specjalistycznej wiedzy. Dobrze jest skorzystać z usług doświadczonego agenta migracyjnego, który złoży aplikację wizową w Twoim imieniu. Ja skorzystałam z usług agencji zlokalizowanej w Australii i cały proces przebiegł bardzo sprawnie. To już wszystkie wymagania, jakie trzeba spełnić na wizę sponsorowaną 482 w Australii. Jeżeli macie jakiekolwiek pytania, dajcie znać w komentarzu, a jeżeli uważacie tę treść za przydatną, subskrybujcie mój kanał. Do zobaczenia!